Bye. Kepada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang ujung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan pancaduria, pancalima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Silap kadapuana linggih gemurak gemuras segala. Ceceblok tetep iman kedebong bapak warna lir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang, dalang juga ning wayang, sukma wayang maring dalang. Dalang halukan wayang. Anak ceraka etan data sawala kidul mangga batang lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Data pitana panenggih nanggri punik ingkang kaeka adidasa nama purwa Eka Eka Sawiji Adi Adi wong ngaluih Dasa Dasa 10 nama jenengan Purwa Purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa, kata ingkang samya anggana raras boten wonten kados madukara bubukaning sinarita. Arjuna satria panengah Pandawa kedatangan dia punya guru Wikudarona sekaligus guru besar para Kurawa. Jauh dari padepokan Randu Sokalima. Yang kedua Batara Kresna Praja Negara Meralaya. Gemuruhmu biar istana Madukara dias emas inten cumanten, menandakan kemewahan kemegahan istana Madukara. Angger Arjuna Satria Panengah Pandawa, murid ama yang paling ganteng, yang paling gagah, yang paling sakti. Jangan ini ama Wikudarona. Masuk Rama Wiku Rai Kakang Batara Praja Negara Meralaya. Rai ampun hatur nuhun Kakang Batara masukkan. Ramawiku ada angger ada. Wikudarona guru besar para Kurawa. Terima kasih atas kedatangan Ramawiku. Sangka ulah kedaton. Batara Kresna, apa kabar Rai? Sehat kakak. Duduk dulu kak. Ramawiku duduk dulu. Wayang teh ngado silaka paong jati mulya. Silaka silaka hidup tajaman. Wayang usir kudalang. Paong rawasa Pak Haji Kenny Bojong Menteng. Bani A Bojong. Tergebak nih. Sweet pasewakan busana maneka warna serba kapus bintang miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah ya sarwa rukma ya sarwa rukma. Iya, inilah menurut cerita adanya di Madukara. Arjuna Satria Panengah Pandawa kedatangan tamu agung dari negara Astinapurwa. Wikudarona juga yang kedua Batara Kresna Raja Negara Meralaya yang masing-masing punya tujuan mengadu kepada Arjuna sebagai pewaris negara Astinapurwa. Bersuara Arjuna Satria Panengah Pandawa, Rama Wiku Rama Guru, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kedatangan Rama Wiku ini di Madukara. Besarnya gunung yang paling besar bila dibandingkan hati saya pada saat ini, masih lebih besaran hati saya. Tentu ada tujuan, tentu ada maksud datangnya Rama Wiku ini di Madukara. Angger Arjuna Satria Panengah Pandawa murid ama yang paling gagah, yang paling cakep angger. Jauh dari negara Astina Rama Wiku, rasa kangen ama murid sebab Arjuna teh bukan tibang dianggap murid tapi dianggap anak pribadi pada Wikudarona. Mudah-mudahan Angger selalu sehat, dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa Angger. Sehat karena doa dari Rama Wiku, keadaan diri saya sehat. Rama Wiku syukur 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 syukur. Siang malam Rama Wiku teh berdoa, bahkan kalau bangun tengah malam jam 1 jam 2 langsung tahajud mohon nama yang kuasa supaya murid Rama Wiku teh sehat. Saking sayang-sayang sama murid. Sebab Arjuna mah bukan tibang dianggap murid, dianggap anak pribadi. Dilihat tasbih nggak terlepas-terlepas. Tasbih kepada petot masih pencet. Tasbih kuat pada gepeng dipencetin tiap hari, tiap waktu. Iya, terima kasih. Sabar dulu Rama Wiku, Kakang Batara sehat, Kakang le le le. Seperti halnya Wikudarona Angger juga Kakang Batara juga sehat, tak kurang suatu apapun. Dan terus terang Kakang teh datang di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa karena permintaan dari Rama Wiku. Soal permintaannya Kakang Batara dari apa sebab, tanya aja langsung sama jenisnya. Tanya sama beliau. Bukannya beliau, goblok. Maksud Ramawiku jadi begini yang ya. Ini kalau bahasa kerennya mah to the point. Mau langsung di hadapan diri Angger. Iya, silakan Ramawiku. Sebab paman juga lagi terburu-buru, kali-kali aja paman dapat doorprize gede. Alhamdulillah paman lihat di sini mah kompak semuanya. Hadiah cukup, bagi-bagi rezeki Allah. Yang namanya rezeki memang kudu kita bagi-bagi. Sebab apa? Yang Maha Kuasa teh udah janji kalau kita enteng tangan nanti dapatnya banyak lagi. Tuh. Iya, silakan Ramawiku. Jadi begini, Prabu Duryudana bukannya tibang sehari 2 hari, hampir 3 bulan meninggalkan istana kerajaan negara Hastinapurwa. Dari apa sebab Duryudana teh rasa nggak sanggup jadi pemimpin? Pan orang jadi pemimpin teh kadang-kadang boro-boro kita kagak benar, kita benar juga masih aja adanya ngomongin. Boro-boro kita nggak jujur, kita jujur aja masih aja adanya ngeritik. Sebab namanya pemimpin mah ada yang pro, ada yang kontra. Nggak gampang orang jadi pemimpin mah, pantong boro sifatnya pemimpin negara. Sekecil-kecilnya pimpinan rumah tangga juga pan kita ngurus anak juga anak beda-beda sifatnya. Ada yang ngidul, ada yang ngalor, ada yang ngulon, apalagi yang anaknya banyak. Nah, ya kalau yang pinter patong boro sifatnya bini satu, bini dua tiga juga buat aku. Ada yang bini satu diomelin mulu sama bini, ada. Kuat kurung diomelin bini. Nah. Jadi Kakang Prabu Duryudana meninggalkan negara Astina, kemana berangkatnya? Kalau soal berangkatnya mah tanpa ada kabar, tanpa ada berita. Nah, ditinggalkan Prabu Duryudana negara Astina Purwa, kekuasaan sekarang lagi jadi rebutan. Pertama tuh Dursasana, adiknya Prabu Duryudana yang pengen jadi raja di negara Astina. Yang kedua, pilihan masyarakat umum negara Astina Purwa jatuh ke Aswatama, anak paman. Si Aswatama ya rasa Ramawi kudarona pantas Aswatama jadi raja di negara Astina, dan sebab pendidikannya juga dia melulusan luar negeri. Orang rajin banget sama bergaul. Mau bawa mapa ini mah. Udah S3 ini juga mau ngambil lagi S1. Coba nambah mulu S kurang. S mau nambah lagi. Cuman kata paman udah cukup S3 juga, S3 juga udah kenyang. Sebab kebanyakan es takut mencret. Yang kedua Aswatama soal ilmu, penemu aji, pengerti, jampe, pemake, udah nggak bisa diraguin lagi. Orang tomboro sifatnya dipukul sama Aswatama, dipelototin juga banyak yang jatuh celentang. Bisa jadi orang keceblos di got. Sama yang menghina tuh mana. Saking pengaruhnya si Aswatama. Lebih dari separuh penduduk negara Astinapura milih Aswatama lagi. Hidup Aswatama, hidup Aswatama. Nah, bukannya cuma Aswatama yang pengen berkuasa di negara Astinapurwa, tapi putra Bratasena dari negara Pringgandani juga sama pengen berkuasa di negara Astina. Tuh. Makanya paman datang di hadapan diri Angger. Sebab apa? Sebab Gatot Kaca ada nggak pantas, bukan warisan si Gatot Kaca negara Astinapurwa juga, kecuali orang tuanya udah nggak ada kali. Pan masih ada Angger, ada Bratasena, ada Nakula, ada Sadewa. Gatotkaca lagi pengen jadi raja. Jadi Gatotkaca teh benar-benar pengen jadi pemimpin di negara Hastina, malah mangger kalau Ramawiku kurang-kurang manjur meteluh udah berhenti-berhenti. Untung aja paman mah boro-boro teluh covid aja paman mah nggak kuat melawan paman. Cuma tahu ini si ada lagi si Omi varian baru, Omi Rohon. Mudah-mudahan jangan, cuman jangan sampai covid varian baru ini berkembang. Ayo kita turutin protokol pemerintah, cuci tangan, nggak makan ke. Lah paman mah cuci tangan mulu tadi dari siang, datang nasi badan mah udah malu, udah mau sore. Masker, jangan lupa masker supaya sehat, suntik vaksin. Nono aja tukang son sekarang udah 3 kali vaksin, takut dia kayak mau mati mah. Mati gua kalau suntik. Sebab mencegah lebih baik daripada mengobati. Masker dan vaksin pasangan serasi. Ya Cep, ya Cep. Ya bukan apa-apa kalau nggak diajak ngomong dia mau manjaknya belum ngapa-ngapain udah mau tidur. Kurang ngajar si Gatotkaca. Bagaimana menurut Kakang Batara Kresna? Kakang, kalau menurut Kakang Batara Kresna masalah Gatotkaca. Nggak wajar Gatotkaca pengen jadi pemimpin di negara Hastinapura, sebab yang namanya kerajaan mah turunnya kudu ke putra raja, paling nggak keturunan yang paling tua. Jadi menurut Kakang Batara, sekarang mau begini aja Angger, tangkap aja udah si Gatotkaca. Gatotkaca sama tong boros sifatnya timbang ditangkap, kalipun dibunuh juga nanti paman yang tanggung jawab soal dosanya mah. Paman mah banyak orang yang dosanya banyak, paman yang nampung. Lah paman teh tuh. Negara Hastina juga Angger kalau nggak ada paman mah udah gunung apa juga udah pada meleduk. Untung ada paman, asal giliran mau meleduk, paman pegang palanya, langsung kejadi asal palanya dipegang. Asal diusap-usap juga nggak jadi meleduknya. Gunung. Iya baik. Kalau gitu mari kita sama-sama ke negara Pringgandani. Soal Gatotkaca menjadi urusan diri kau, baik, terserah Angger. Ayo, baik Batara Kresna, ya kaulah si turut pada Arjuna Satria Panengah Pandawa. Enggak tuh kakak, mari kita menuju ke negara Pringgandani. Bisa kita nasihatin Gatotkaca secara baik, kita nasihatin nggak bisa bakal tampak pada diri kau. Bagaimana ini Ramawiku? Atur terus ya Arjuna. Umpama nanti Aswatama udah jadi raja, tenang Angger, tenang. Tahu-tahunya nanti dapat dari paman. Enggak, mari Angger. Arjuna Wikudarona juga Batara Kresna langsung menuju ke negara Pringgandani. Menurut cerita Gatotkaca bukan ingin merebut kekuasaan, malah Gatotkaca dalam keadaan sakit sebab dia punya baju Antakusuma tadi diambil pada dewa. Para panakawan Ki Lurah Semar Badanaya Cepot Dawala Nalagareng menjaga Gatot Kaca yang sedang sakit di negara Pringgandani. Ya, inilah Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala Nalagareng. Aeh aeh, jang mana anak wa Cepot Dawala Nalagareng? Ada saya, Pak Gareng. Ada, Pak. Saya dari siang di sini nggak dapat payung-payung aja, bandeng nih nggak kedupah. Cepot sakah bener, bandeng sepiring sepiring di awak semuanya ke tulang-tulangnya, kamu mampus si Cepot. Eh, mas saudara pati gara-gara bandeng, jangan pada ribut. Ayo kumpul dulu, kumpul, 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 kumpul.